É como é pessoal, nhos ser bem-vindo nesse canal. É um ótimo prazer que tem de apresentar novidade crioulo para nós. Mais um vez Matagal na cena e des vezes com notícia triste. Conta de Rod Willis de Instagram já foi deletado, já caiu abaixo. Depois de sofrer várias denúncias que, segundo Rod, também de parte de guinense que está contente com o fato de Rod Willis usa instrumental de DJ Madas sem sua autorização. Então, por isso, eles criam uma campanha lá para derrubar a conta de Rod Willis. O que acaba acontecer, Rod Willis está sem sua conta principal e teve necessidade de criar uma nova conta, porque, se não sabe, ele está trabalha com música e eles têm que fazer divulgação. E a internet hoje é onde que não tem maior montra para não divulgar nosso trabalho, tá? Então ele tem uma conta grande que gosta de cair e tem que ser em contato com fãs, então já volta com nova conta. Nunca sabe se aquela conta que foi derrubada tá, tá volta, mas para comunicar o de Instagram tá mostra-me que é possível, que assim é. O que está na cena é que Roy panha um instrumental de um DJ de Guiné, tá? E inocentemente na brincadeira faz música. E a música viraliza. 7 meses depois, esta manda para música de Rod Willis que usa aquele instrumental de plataformas. Então, de lá para ali, casos começa a dar bram bram. Depois de comunicado de Rod Willis, alguns fãs de Rod Willis vai na música ou na página daquele artista guinense, cá, tá critica e tá fazendo certos ataques desnecessários. Até Rod Willis bem ao público, tá falando para o pessoal para de fazer isso, porque aquele é que caminho e é que crê que é lá. E de igual forma, quando isso acontece, alguns fãs de Mandas, bem na conta de Rod Willis também tá fazer ameaça e ataque, assim, tá mostra isso que se torna uma guerra desnecessária, tá? E último comunicado, Rod Willis tá pedi paz, tá pedi positividade, tá pedi tranquilidade e mais uma vez tá pedi desculpa, tá? Ele quer simplesmente ter uma boa relação, um diálogo para voltar aquela música na plataforma, mas caso que é possível, até ele já disponibiliza a capela daquela música e alguns DJ já se trabalha para voltar com aquele Matagal volume 1, já com nova roupagem, novo instrumental, usando aquele dicas que Rod Willis dá e que já está a ser popular para tudo beco com ladeira. Matagal já está no volume 4 e próximo Matagal está para bem, quer saber? Já cria uma legião de fãs, sem dúvida, o pessoal já se te identifica com aquele estilo de Rod Willis, tá? Então, por isso que você tem tudo esse bram bram, sabe? Que é feio, pela ali assim, tudo pessoal que está já tanto de Guiné, tanto de Cabo Verde, pessoal, na paz, se me foi nosso irmão, tá? Rod, que foi maldoso na usa instrumental. É o que um qualquer artista no começo, sem fama, tá fazendo, tá apanha músicas ou instrumental de internet e tá usa. E poucas vezes está pede autorização. Tá? A música de Capa tem seu sucesso, com muitas mil visualizações na YouTube, que ultrapassa a própria visualização daquele beat original. Até. E paródias, tá, mas aquele também é aquele motivo que faz com que aquele DJ derruba aquela música. Tá? Se é motivo ou não, nunca sabe. Mas o que está acontecendo é que está acontecendo uma guerra na rede social, na TikTok, eles fazem um live lá, tá, criam uma campanha para derrubar a conta de Rod Willis, que é o que acontece. Assim, mas não tá, mas não pode unir para causas melhor, para coisas melhor, para mudar a situação no nosso país, para comprar uma casa de um familiar que se degradado ou que tem condições, uma criança que tem como ir para a escola, para não junta, para não dar bolsa para ir para a escola, para ser profissional e para ser um grande homem amanhã. Então deve junta para esse tipo de ações lá, não para mal, para maldade, para derrubar uma pessoa, um caminho de uma pessoa, um sonho de um alguém. Você entende? Aquele apelo que te deixa tanto para fãs de Mandas e fãs de Rod Willis, pessoal. Não, não fazer bondade, não partilha aquele que é de melhor que não pode fazer ou que qualquer pode fazer, tá? Não fica direito. One love.